N-ga gaw, Luka kabu gara shiga laika daw kaba 14, 11 kaw na 14 lapran e lawm ai mungga hte de shawng nna, Madu Yesu Hkristu tsun ai ga shadawn maw moi lam hte seng nna, dai ni rau sha jawm myit mang ga. Luka laika daw kaba 14 kaw e rawng ai mungga hpe e, anhte mungga ga baw gaw, Madu Yesu sharin ya ai manam daw ai lam, hospitality taught by Jesus. Madu Yesu Hkristu ndai shi gaw tara jawng hkan e shi sharin achyin ngut ai hpang, shi hpe e masha ni gaw shaga la nna shat daw jaw ai, nta hkan e shi gaw sat sa sha. Ning re ai aten langai mi hta e shi gaw ndai mungga hpe tsun ai rai nga ai. Ndai kaw e shi gaw grau nna, ye, Madu Yesu Hkristu a myit mang ai lam ni gaw, ye, ya, English hku na nga counter cultural. Dai ten na galaw ai, htung nga ai hte maren galaw ai, masha yawng hkra hkan nang ai hte e nhtan shai hku na Madu Yesu Hkristu gaw sharin wa wa re hku na anhte mu lu ai. Dai ni mung grau na Madu Yesu Hkristu gaw dai ten hta e Greco-Roman War ngu ai gaw yin dai, Greek ni, Roma ni a mungkan gaw, i shada, i hkungga lara ai, kanawn mazum ai, grau na ndai jawm lusha sha ai, ndai gaw grai ahkyak ai. Dai gaw shanhte hkan nang hkan sa ra ai, English hku na gaw etiquette. Dai ni gaw yawng hkra lawm sai. Nang manam rai yang, nang hkying gara ten hta nang du wa ra ai. Na madang hta hkan nna, nang du wa sha nang gara kaw sa dung ra ai. Sa dung yang manang ra ai hkum bai shaga, gara ten she nang n-gup mai hpaw na shaga ai. Gara ten gaw nang lusha hpe sha ra, ndai gaw social etiquette ngu ai, i grau na, na madang gara kaw ta, ngu ai hpe e, kalang ta e, ndai lu ai sha ai, manam daw ai kaw e, i yawng hkra mu lu ai hku rai. Ya anhte mung, ya anhte poi ni galaw ai hkan, shaloi hkan e, ya anhte shara masat ai. Ndai poi ginra, ndai, dai ni gaw ahkyak dik gaw kadai ni ta? Ahkyak dik ni hpe gaw shara mung hkrak dik manu dik gaw e, anhte gaw jahkrat ai. Ndai gaw anhte gaw shanhte hte htingdaw ga yang hpa pyi n re anhte galaw. Shanhte gaw, ya, tisi gara ten nang du wa ra ai, gara shara kaw nang tsap na madu ni hpe la ra, dai hku naw nga ai. Ndai shaloi Madu Yesu Hkristu gaw, sumsing mungdan a myit jasat hpe sharin ya majaw, shanhte hpe bai tsun, nanhte da, manam tai hkawm ai shaloi, shi, nang shi tsun ai, o, nang nta shang wa hte kalang ta ahkyak dik ai shara kaw e hkum sa dung, o, grit nyem dik ai shara kaw shawng sa dung. Dai kaw na he madu wa gaw, sa wa na, o, nang ndai kaw he, ndai shara he rai nga na, nang hpe bai shara bai jaw ai aten du hkra, nang gaw gara kaw na hpang na, o, grit shanyem ai kaw na hpang na. N re sha nang gaw, o, shang wa na nang, ngai gaw rai sai, ngai hta lai gaw, kadai nau n nga sai, dai hku sawn na nang sa dung jang da, nta madu wa sa wa jang, grau na shi kaning re manam shaga da re n chye. Nang gaw ahkyak di shadu. Ndai kaw na naw, shara naw lyen ya nga tsun ai shang, nang kaya jahpa hkrum na. Dai majaw, anhte 14 gaw anhte ni hti yu shaloi dai. Nang, kaning rai nme law, tinang hkum shagrau ai wa kadai mung, shagrit kau ai hkrum na ra ai. Tinang hkum shagrit ai wa chyawm gaw, shagrau ai hkrum na ra ai. Ndai gaw, manam tai na, etiquette gaw gara hku anhte ni manam tai ra ai, ngu ai lam hte seng na. Madu Yesu Hkristu gaw dai hte rai n shahtum ai. Matut na shi gaw, anhte madu mung tai chye ni re ai. Nang madu tai yang gara hku galaw na? Ndai gaw grau ahkyak wa sai hku rai. Nang madu tai shaloi gaw da, nta madu tai shaloi gaw, anhte ni Luka 14:12 kaw na, anhte ni bai hti ai hpe, anhte na yu ga. Shi hpe shaga ai wa hpe mung shi tsun wu ai gaw da, jahpawt shat, shing n rai shana shat, nang galaw daw ai rai yang, na a jinghku jingyu ni, nhpu nnau ni, mayu dama ni, sut lu ai htingbu ni hpe hkum shaga e da. Shing n rai yang she, shanhte mung nang hpe bai shaga daw nna, chyeju htang lu na ra ai. Ndai gaw, nang shat shaga daw yang mung, da, nang hpe, nang hkau ai na nta masha ni, sut lu nga su, sut lu su ai ni, dai ni hpe sha nang hkum shaga na shat hkum jaw sha da. Hpa majaw nga, shanhte hpe nang sha shaga na jaw yang gaw, shanhte mung nang hpe bai jaw na ra ai. Dai hpe myit mada ai hte, arawng aya hpe myit mada let, shanhte kaw na chyeju bai htang na hpe myit mada let, nang masha ni hpe e, nang hkum daw jaw nga tsun ai. Tut na gaw, nang poi galaw daw n yang gaw, matsan mayan ni, jahten labye ni, lagaw hten ai ni hpe, hte mi kyaw ai ni hpe shaga la u. Shing rai yang gaw, nang a lu na ndai. Shanhte nang hpe chyeju htang lu na ma ai, chyeju htang lu na ma ai n rai. Dai re ai majaw, tengman ai ni a bai hkrung rawt wa ai hta, de a akyu chyeju nang hkam la na rin dai, ngu ai. Dai majaw nang, ngai poi galaw mayu ai, nga shaloi gaw, na jinghku jingyu, manaw manang, mayu dama, sut su nga mai ai ni hpe hkum shaga da. Kaning re ta, ndai gaw tsun ai, matsan mayan, jahten labye, lagaw hten ai ni, mi kyaw ai ni, hpa mung nang hpe bai chyeju n lu htang ai ni hpe mahtang, nang shaga na daw jaw u. Dai gaw, dai ten na ni na jang gaw, shock rai nga. Dai gaw ahtung nga. Nang hpe, ndai patronage ngu ai. Grau na ya, dai ni na, anhte tsun ai gaw, anhte na ga ni gaw, quid pro quo nga ai. Quid pro quo nga gaw, tit for tat, nang dai jaw yang, jaw jaw ya ya, jaw jaw la la, re mungkan rai nga. Nang hpe hpa mung chyeju n lu htang ai ni hpe mahtang jaw u da. Rai yang gaw da, nang tengman ai ni hkrung rawt ai nhtoi hta akyu chyeju nang hkam la na rin dai. Dai ni n re ai, mu lu ai hpe n tsun ai. Lani mi hpe myit mada let galaw na matu tsun ai lam hpe mu lu ai. Ndai instruction, ndai Madu Yesu Hkristu ai tsun ai, nang manam tai hkawm yang gara hku galaw na, nang madu tai yang gara hku galaw na, ngu ai hpe e anhte yu dat ai shaloi gaw, grau na anhte tatut sak hkrung lam hta e, hkau galaw hkan sa na grai yak ai lam rai nga ai. Anhte Chyum laika kaw na shadau ai, this is okay. Ha, kai masha ni hpe n lu n lam ai mashe le pyen, n sawn la ni hpe shaga la ga, nga gaw loi ai tsun na. Rai tim, kaja wa nan anhte galaw na gaw, anhte a matu, ya dai ni na ga hte tsun, there's no incentive, something that you can touch, tangible. Nang dai galaw majaw nang hpa baw bai lu la na, nang dage ahkyak ai ni hpe, lauban ni hpe, taimu ni hpe, ahkyak ai ni hpe nang jaw da yu let, nang lani mi hta na akyu bai hkam la na nga, pa myit ni lu wa na nga, n re ni. Ya ndai hpa n re ni hpe nang sa jaw da gaw, nang grai gaw hkyen lajang sa sa, grai mung gumhpraw shama da hta, ngut ai hpang gaw, shinggyim masha hku na sawn yang gaw, there is no profit. N mu lu ai. Dai majaw anhte ni a makam masham hpe mung ndai ga san rai nga. Anhte a makam masham gaw, galoi mung htawm hpang na, Karai Kasang jaw na hpe e anhte myit mada let galaw ai rai nga. Nang jaw kau dat ai hpe kadai mung n chye kau dat ai. Lu wa makalang ta akyu mung n hkam sha, nang dai majaw anhte shinggyim masha hku na galaw na zawn n nga. Ya ndai sibawa mungkan gaw nang daram bang da, arang bang da, kalang da amyat lu ai. Ndai gaw arang gaw bang u da. Rai timung, amyat gaw gara kaw ta? Dai majaw anhte ni, makam masham hta anhte, dai ni, dai Samaria, kaja Samaria lam hpe anhte tsun ai shaloi gaw, ndai mungga hpe anhte ni madat hkam la ai sha n re, na htingbu wa ngu hpe chye ai sha n re, nang wa na bai galaw u. Ndai gaw rak yak sai. Hpa majaw nga gaw, kalang ta anhte akyu lu na zawn n nga taw nga. Dai majaw anhte a makam masham gaw future oriented ri. Htawm hpang de sha seng ai, dai ni ngai kamsham nna, Madu Yesu Hkristu a tsun ai hpe ngai galaw na, ngai dai ni na sak hkrung lam ngai n sa sa ai ten hta, nye a matu hpa baw akyu rawng na? Can I benefit from my religion, my faith today? Dai gaw, anhte ga san san hpa rai nga ai, ngai ku jawng sa ai, alu bang ai, kamsham ai lam ndai gaw, htawm hpang hte sha seng ai i, ndai sha dai ni ngai hkrung ai shaloi mung, ndai Madu Yesu Hkristu tsun ai hpe ngai hkan nang ai majaw, ngai dai ni, dai chyeju gaw, ya nan ngai kaw hkam la nga ai. Ndai gaw anhte a ga san rai nga ai. Ndai hpe n du ai, n du htai jang gaw, nang galaw na zawn mung n nga, hpa majaw nga, Madu Yesu Hkristu tsun sharin da lam ni yawng hkra gaw, ya nang kalang ta akyu lu na matu n lawm taw nga, htawm hpang de na matu. Dai ni ndai gaw tsun nga i dang, ya, you will be repaid at the resurrection of the righteous. Nang lani mi hta dingman ai ni teng, ani hkrung rawt ai shani hte nang bai lu la na re. Dai ni, anhte Madu Yesu Hkristu sharin ai ndai, shi tsun dan ai manam daw jaw ai hte manam tai hkawm ai lam hte seng nna, anhte mung Karai Kasang a lam hpe e anhte dai ni sharin la lu nga ai. Madu Yesu Hkristu gaw shi a sak hkrung lam hte anhte hpe sharin ya ai. Karai Kasang a mungdan ngu gaw hpa baw ta? Karai Kasang a kasha ngu gaw hpa baw ta? Karai Kasang ra sharawng awng ai hku sak hkrung ai ngu gaw hpa baw ta ngu ai hpe, shi a sak hkrung lam katun sha re ai, anhte Chyum laika gaw masum ning, ndai laman hta e shi gaw anhte hpe e tsun dan ai lam hpe e, madun dan ai lam hpe anhte mu lu ai. Madu Yesu Hkristu mungkan ga ntsa sa shaloi shi manam tai hkawm ai. Mungkan ga ntsa shaloi, Yawhan laika gaw anhte yu dat ai shaloi, shi gaw shangai sa wa shaloi, kalang ta shi hpe n dang kau ai hkrum ai, manam tai hkawm ai shaloi pyi naw. Shi hpe grai rai nna shagrau shara ai shara hkan e shi gaw n sa ai. Shi sa wa na, shagrit shanyem dik ai hku na shawng sa wa. Ndai gaw anhte a wenyi lam hta e mung, anhte shagrit shanyem ai hte e, anhte gaw, Karai Kasang a mungdan masha mungchying sha kaw na anhte sak hkrung ra ai lam hpe e, ndai gaw e, Madu Yesu Hkristu wa shi a sak hkrung lam hte e, anhte hpe madun dan ai lam hpe mu lu ai. Ngut ai hpang shi gaw, shi nan mung gaw manam tai hkawm ai, baw jahkrat na wa pyi n nga rai timung, shi gaw du sa wa ni lam, amyu myu lam hku na, jahten, daw hten ai ni, myi kyaw ai ni, manggang ka ai ni, ndai ni yawng hkra hpe mung shi gaw, nta madu langai hku na shi hkalum la ai lam hpe e, anhte mu lu ai. Shi hkalum la ai majaw, shi manghkang hkrum ai. Oh, shawa num ni hte rau sha ai. Manggang kap ai ni hte e shi kanawn mazum ai. Ndai lam ni gaw dai ten na, ahkying aten na nga yang gaw, nta madu langai mi galaw ra lam n rai nga. Ndai lam hpe e anhte mu lu ai. Dai majaw Madu Yesu Hkristu a manam daw ai hte e, manam tai hkawm ai lam ni hpe yu nna, shawng nnan na Hkristan ni gaw dai magam bungli kaba gaw dai rai sai. Masha law law hpe gara hku na nang gaw daw jau lu na, hkalum lu na ngu gaw, Hkristan ni a magam bungli number one. Yeah, early Christianity. Shanhte gaw lu ai du sat, sutgan ni yawng hkra dut kau nna, arau sha bawng ai, pawng ai. Pawng nna, dai gaw n lu n lawm ai ni hpe yawng hkra hpe daw jaw daw ya ai. Hkristan ni galaw ai laklai ai majaw hpang daw, anhte ni, hpang daw na empire, Roma Empire ni gaw mau wa ai. Ndai Empire Julian ngu wa gaw, ndai Helleni hkinjawng agyi ni hpe nan shi gaw amying htuk ai. Anhte Helleni makam ni n-gun yawm ma wa ai. Anhte kasi yu la na gaw Hkristan ni Yuda ni rai nga ai. Shanhte gaw Hkristan hte Juda ni hpe langai mi sha mu taw nga, Jews ni hpe sa yu da. Ndai ni matsan hkawm na, hpyi sha hkawm ai ni mung n mu ai nanhte. Wo, Galile mung kaw na grai yak ai nga timung, shanhte lu na, sha na, lu na, sha n-ga, anhte Roma masha ni, Helleni masha ni hpe pyi shanhte gaw daw jaw ai. Dai majaw shi gaw instruction jaw ai. Ndai Empire Julian nga wa gaw. Na anhte a hkinjawng ni mung shanhte zawn rai nna, Matsan mayan ni hpe e jaw u, dai ni hpe hkalum u, rai shaloi anhte a makam masham mung galu kaba wa na re. Ndai Julian na, shi na approach gaw, ndai matsan mayan ni hpe shi grai tsawra na n re, shalawm la mayu na n re, shi gaw, shanhte na Yuda, ndai shan na Roma, Helleni makam grau nna, law htam galu kaba wa na majaw shi, shi gaw ma mi hpe ra ai majaw, shi galaw ai lam hpe anhte mu lu ai. Rai timung, ahkyak gaw, anhte a manam daw jaw ai, manam tai hkawm ai, ndai gaw hpa n hkyak ai zawn rai timung, anhte a, anhte Hkristan ni, Madu Yesu Hkristu a hpang hkan ai ni a foundation, anhte a n jut n lung rai nga ai. Anhte Jinghpaw ni mung, manam chye hkalum ai, manam chye tai ai. Anhte ya, ngai langai mi sharin la hku rai nga ngai moi, Intsing Chyum Jawng Lung ai jang, Sumpra bum de camping hkawm ai. Camping hkawm rai jang, shani tup hkawm, shani tup hkawm na, shana rai yang, yi wa zawn rai kun, masha ni a nta zawn rai kun gaw du wa. Du wa rai shaloi gaw, dai gaw nta madu ni mung n mu ai. Dai hte anhte hpe woi sa ni mung dai buga na ni rai nga. Shanhte mung dai hku nta madu ni bing yi hkan na re n du wa, anhte manam ni gaw sha shang dung na, dai tinang hkrai tinang shadu sha bang wa, manam madu tai bang wa hkra. Anhte Jinghpaw ni dai manam ni a matu gaw welcome re ai. Dai gaw manam ni gaw anhte ni, kaga ni gaw mai sha da ngai hpe dai gaw sharin ya ni gaw, dai jum zawn re ni grai ahkyak ai zawn re sha nang la sha yang gaw bai jahpring da ya. Nga mai ni gaw mai lang ai hku rai nga. Anhte Jinghpaw ni manam tsawra ai lam dai. Anhte hpaw da ai. Hkrum sha ga, hkawm ai shaloi, anhte ni hkawm rai jang, manam du wa, nang atsawm pyi n chye, la shu ga na re, wa, ga mung atsawm n chye ga, o, ngai sa mung hkan hkawm ai shaloi mung. Dai, shanhte kaw na hkrak tik ai, u shan ni nga yang gaw, shawoi pyi galoi n sat sha na re, manam du jang, sha dai, sat na hkalum bang wa hte, nang hpa pyi n re, nang kadai re n re, nang sara n re, nang hpa baw n re, manam re majaw. Lang lang rai, anhte gaw, nang ahkyak jang, nang sara kaba re yang kun, nang hpyen du kaba re yang kun jaw, ndai jan dai hpaw ni, manam re majaw. Shanhte kaw mung dai, anhte Madu Yesu Hkristu, anhte a myit jasat ni hpe e, anhte sharin ya lam hpe anhte mu lu ai. Shanhte gaw nambat langai hku na Madu Yesu Hkristu tsun ai shaloi, nang madu tai jang, nang nta kaw e nang jahpawt shat, shana shat nang jaw sha na rai yang da, na a jinghku jingyu mayu dam a ni hpe hkum shaga, nang hpe chyeju bai lu htang ya ni hpe hkum shaga, nang hpe chyeju lu htang ai ni hpe shaga u. Ndai gaw anhte a makam hpe kalang ta nan sharin shaga ai Madu Yesu Hkristu a ga rai sai. Anhte dai ni du hkra mungkan world religion, anhte a makam masham gaw hpa baw madang sha naw re ta, ya hpa baw ta, anhte na makam masham gaw transactional faith. Transactional ngu gaw, nang dai ram jaw jang, nang dai ram bai lu la na, nang dinghpring yang, nang chyeju bai lu la na, nang ga madat mara jang, nang hpe e tsawra ai lam, chyeju bai nang kaw hkan nang na, nang jaw ai hte maren nang lu la na, dai gaw transactional rai nga. Ndai hku na anhte sak hkrung ai shaloi masha ni hpe anhte jeyang wa sai. Ndai wa gaw madat mara, ndai wa gaw tara n hkan ai, chyum laika n hkan ai, dai majaw Karai Kasang gaw shi hpe arai jaw na, Karai Kasang kaw na shaman chyeju n lu na re nga. Dai gaw anhte shinggyim masha ni a transactional spirituality, thinking, religiosity. Anhte bai lu, anhte jaw jang he, anhte bai lu la na. Ndai gaw anhte tsun da nga, Madu Yesu Hkristu gaw n re, shi gaw anhte a makam masham gaw anhte galaw lu na n re. Ndai myi n mu ai ni, daw hten ai ni, hpa n lu n lawm ai ni, matsan mayan ni gaw, hpe mung shaga la hkrum ai gaw, shanhte ja gumhpraw lu na, arawng adang lu na n re. Karai Kasang a chyeju tsawra myit san san hte sha shaga la hkrum ai rai nga ai. Dai ni anhte quid pro quo ngu ai, ya, anhte gara hpe mung dai hpe anhte ni myit mang ai. Ngai ndai ram galaw da yang gaw, ndai ram bai lu wa na. Rai timung, Karai Kasang a wenyi lam hte seng na gaw, anhte ndai hkum n mai sawn nga ai. Ye. Nga hpe tsun, anhte gaw n ging n dan ai, rai timung, anhte hkam la ai ni re ai. Anhte ging dan ai majaw, anhte hkam la ai n rai nga ai, ngu ai hpe e, ye, Madu Yesu Hkristu gaw tsun dan ai lam hpe mu lu ai. Nambat lahkawng gaw ndai Madu Yesu Hkristu sharin ai lam kaw na anhte ni hpa baw mu la ai ta nga yang, anhte gaw galoi mung, anhte gaw sawn ai, counting. Ngai ndai ram galaw jang gara hku rai na kun? Ngai galaw gaw jaw sai kun? Masha ni ngai hpe gara hku yu nga ma ai kun? Ndai masha ni gara hku ngai hpe amat jaw ma ai kun? Ngai galaw ai gaw rai nga ai kun? Anhte gaw ndai hpe yawng hkra, yawng hkra sawn ai, anhte sak hkrung lam hta e. Ye. Ye. Ndai gaw hpa baw jaw ta? Ya, anhte sak hkrung lam hta mung, anhte gaw, ye, ye, yawng hkra gaw law htam ai hpe anhte n lu ai ngu hku na anhte hkam la ai majaw rai nga ai. Ye, nang arawng sadang mung, ye, she limited good. Ye, maren masha ni makau mi lu kau yang nang kaw lawm mat wa na. Nang ndai ram jaw kau yang, ye, anhte galoi mung ndai thinking gaw, ye, ngai kaw e ram ai ram n lu ai. Ngai kaw ndai ram sha lu ai re majaw ngai atsawm sha, ye, ya, sawn na jaw na, sawn na galaw na, sawn na myit mang na, ngu ai hku na, loi mi anhte a myit masin nan Karai Kasang a law htam ai abundant, Karai Kasang a law htam ai myit masin hku na anhte gaw n chye myit mang ai lam hpe anhte mu lu ai. Dai majaw anhte sawn ai, lam shagu law sawn ai. Dai majaw ndai ga shadawn mu mu ai, ndai Madu Yesu Hkristu tsun ai gaw, lam shagu nang n sawn ra ai, stop counting. Hpa majaw, Karai Kasang gaw n hpaw n ya re, jaw ya lu ai wa rai nga ai. Ndai hpe mung anhte ni ndai kaw na anhte sharin la lu ai. Nambat masum gaw, anhte a wenyi lam hta e mung, anhte gaw ngai shakut la ra, self reliant, self sufficiency. Ya, grau na ndai Western, anhte ndai hkan gaw, ya, anhte ni masha kaw na dependence ni hpe yu kaji ai. Nang hkum nang self sufficient byin jang he, refugee ni mungdan de nnan du wa hte gaw, case manager ni hpe galaw shangun ai gaw, ndai ni self sufficient byin na matu, ndai ni hpe amu tam ya ra ai, laika hpaji lawan, English lawan sharin dat na, shanhte lagaw lu tsap mat wa na matu, dai gaw lawan de hkrai hku sharin ra, masha hpe kam na n re sha, ye, dai self, tinang hkrai tinang independent byin na hku, dai hpe she, ndai mung, dai ni na mungkan gaw arawng la ai. Ndai wa grai independent byin ai law, ndai wa kadai hpe mung n kam ra law, ndai gaw shi hkrai shi rai nga ai. Dependence hpe n ra ai, independent hpe shagrau ai. Rai timung, anhte Chyum laika hta anhte yu dat ai shaloi gaw, anhte shinggyim masha ni gaw Karai Kasang hpe kamhpa na matu she anhte hpe hpan da hkrum ai ni re ai. Anhte hkrai, anhte hkrai, ye, shanglawt ai hku na sak hkrung na matu n re ai. Karai Kasang hpe, Karai Kasang hte anhte kanawn mazum na, shi hpe anhte kamhpa nga na matu, anhte gaw hpan da hkrum ai ni re ai. Anhte Karai Kasang hpe kamhpa ai gaw, anhte gawng kya lam n rai nga. Kalang lang anhte nang yawng hkra reliant, wora hpe kam ai, ndai kam ai, nga jang anhte gaw, ndai masha hpe sha kam ai ni hpe anhte ni kalang lang jeyang ai. Ya ndai gaw, anhte ni ndai Madu Yesu Hkristu tsun ai gaw, anhte yu dat ai shaloi gaw, anhte gaw, ye, Karai Kasang hpe kam na matu hpan da hkrum ai ni re ai. Dai majaw Augustine ngu ai church father gaw tsun ai ye, anhte shinggyim masha ni kaw e, anhte salum hta e ahku hku ai da. Ndai ahku ndai hpe jahpring ya lu ai gaw Karai Kasang sha rai nga ai. Dai hpe tsun ai majaw, anhte gaw, anhte hkrai sha n mai, Karai Kasang kaw na, anhte karum ai, lu la ai shaloi, shi anhte gaw hpring tsup lu nga ai. Anhte kalang lang rai yang dai, ndai mungdan hta self sufficiency hkrai law mat wa ai shaloi gaw, anhte shada kanawn mazum ai lam grai yawm mat wa ai. Nang apartment ni arau nga ai pyi, shada hpang karum hkat ra majaw, nang tsun shana jahka na hai na shachyen hkat na aten pyi n nga. Dai majaw sa, laika ka sara ma langai mi tsun ai shi. Shi htingbu ni hpe shi shaga mayu ai, hkau mayu majaw shi hpa baw galaw ing ai kalang lang rai yang shi gaw, htingbu ni gaw sa na, ngai kaw udi n nga mat sai, udi ma mat sai, nang udi i mai, hkau masum ram i mai shap ya na, hkoi ya na kun ngu na sa hpyi ai, sa hpyi na hai dai gaw e, shi gaw htingbu ni hte e ga bai shaga hkat kanawn mazum ai lam ni lu la ai. Ndai gaw anhte kalang lang rai, anhte, ndai gaw ngai masha wa hpe ngai karum sa hpyi yang, ngai hpe masha wa mi htin ti na kun? N rai nga ai. Nang karum hpyi shaloi she, karum mayu wa mung ahkaw ahkang lu ai. Dai shaloi, dai udi sa hpyi hkam ai wa mung, kaja kabu rai na, ngai mung, nang ra nga gaw shang lawm lu nga gaw na shi mung, dai, shi a matu mung hkrak ai, sa hpyi wa matu mung hkrak ai. Anhte gaw shada, ye, ndai dependent, Karai Kasang hpe anhte mi kam hpa manoi manat ra ai. Shagrit shanyem ai ngu dai rai nga ai. Nang shagrit shanyem hkrum ai wa gaw shagrau hkrum na, shagrau hkrum ai wa gaw shagrit kau ai hkrum na, Chyum laika, Madu Yesu Hkristu tsun. Anhte marai ngai ngai hpe sa karum hpyi ai ngu gaw, nang shagrit shanyem ai ga rai nga. Ye, ngai hkrai n dang di nga ai. Na a karum ai lam, nang hte ngai jawm ra ai, ngu hpe e tsun dan ai. Dai majaw yan dai gaw, anhte ni, dai ni, anhte yu ai shaloi gaw, ye, ndai Madu Yesu Hkristu tsun ai hpe anhte ni, anhte sharin la shaloi gaw, ye, anhte asak hkrung lam hta e, ye, anhte hkrai galaw la nna, anhte hkrai rang bang la na amyat bai lu ai n re. Ye, anhte gaw, ye, Karai Kasang a chyeju hte, anhte gaw, dai hte sha anhte gaw, anhte a grau htum ai lam hpe anhte hkam la lu nga ai. Anhte asak hkrung lam hta e, Karai Kasang a karum ai lam, karum ai ngu shaloi gaw, anhte a gawng kya lam hpe tsun ai n re. Chyoi pra ai Wenyi a hpe pyi, Paraclete nga shi a, Greek hku na gaw, Paraclete ngu ai lachyum gaw helper da, karum ai wa da. Anhte hpe karum ai, Karai Kasang gaw galoi mung a la nga ngu dai rai nga, anhte shi kaw sa wa ai shaloi she, shi mung kabu gara ai. Mat mat ai sagu wa ai shaloi kawa hte kau kabu ai. Dai majaw anhte Karai Kasang hta e kamhpa manoi manat, nge hkum ngai n re sha, Karai Kasang gaw anhte kamhpa manoi manat ai shaloi gaw, kawa mung, kasha mung kabu ai hte maren, anhte nan mung kabu ai, Karai Kasang mung kabu gara lam hpe e anhte mu lu ai. Dai majaw tsawra ai nu wa hpung masha ni, ya, anhte a makam masham gaw, anhte a rang bang na, anhte bai lu la ai n rai nga. Anhte a asak hkrung lam hta e, anhte manam tai hkawm ai shaloi mung, shagrit shanyem ai hte, anhte madu tai shaloi mung, yawng hkra hpe anhte ni dam lada ai hte, abundant, ye, wang lu wang lang, law htam ai, n hpaw n ya re hku na, anhte madu tai, ndai gaw, anhte asak hkrung lam hta e mung, anhte a wenyi lam hta e mung, Karai Kasang hte bung ai myit jasat, Karai Kasang zawn re ai hku na anhte gaw, sak hkrung ai shaloi gaw, ye, anhte lani mi hta lu na ngu hpe myit mada ra sai, dai ni nan rai sai, we are living like God. Karai Kasang zawn rai na anhte gaw, ye, n hpaw n ya jaw ya ai. Karai Kasang zawn rai na anhte sak hkrung ai shaloi gaw, anhte sak hkrung lam grau na, more fulfilling life, hkum tsup ai sak hkrung lam hta e, anhte dai ni, anhte sak hkrung hkawm sa lu nga ai. Karai Kasang a mungga hte e, hta e anhte ni matut nna madat hkam la let shi hte grau na bung ai ni langai hkrai tai wa lu ga, ndai ram hte mi, mungga ndai hpe e ngai hpungdim da mayu nngai. Chyeju kaba sai, ya anhte ni hte matut nna nawku hpung hte seng ai lam ni a matu anhte ni kyu hpyi si shang sa wa ga.